สวัสดีครับrecord นะครับนะครับ ECP 302 Thursday So today the class number 7 right ใครที่เข้ามาใน Zoom แล้วนะครับบังคับไปเช็คชื่อนิดนึงไปหาไลน์ก่อนครับวันนี้ไม่มี present นะฮะเราเรียนชิวๆเน้น listening และการ listening แล้วก็ติวข้อสอบให้นิดหน่อยนะครับพันห้าพันหกกิจกรรมทั่วไป before vocab whatever เช็คชื่อก่อนแล้วกันครับ 1 2 3 goนะครับ positive ว่ากันไปไม่มี present นะครับวันนี้ไม่มี present อยู่เพราะฉะนั้นไม่มี present เพราะฉะนั้นรายชื่อก็จะเป็น A ไปเช็คชื่อก่อนครับใครที่เข้ามาแล้วเช็คชื่อก่อนเลยนะไม่ต้องรอใครเช็คชื่อเข้ามาเลยรับผิดชอบตัวเองนะครับเดี๋ยว ICAP ภายใน15 นาทีขอคนพร้อมเรียนนิดนึงครับกด1เข้ามาหน่อยใครเข้ามาใน Zoom แล้วกด1เข้ามาให้อาจารย์โดหน่อยครับwhatever กด1เข้ามาหรือยังไปเช็คชื่อด้วยแล้วก็กด1เข้ามานะครับมีใครอยาก fix interview ไหมถ้าไม่มีเราจะอย่างนี้สมมติว่าถ้ามีคนอยาก fix interview ไอก็จะเป็นคน interview ให้แล้วก็youก็ raise your hand มา so to those of you who want to fix your interview right just because you can see your score from the chat spreadsheet actually and I think if you are not satisfied with your score you can feel free to fix your score just only this week for this kind of activity but if there is no student want to fix it so I'm going to move to the listening section ถ้าไม่มีเนี่ยอาจารย์ก็ขอไปเปิดโซโล่นะครับโทรอีกยาวๆแล้วกันนะฮะกด1เข้ามาก่อนกด1เข้ามาก่อนเช็คชื่อเข้ามาแล้วกี่คนเอ่ย21 คนนะครับใน Zoom 20เลขไม่ตรงนิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับเช็คกันมาก่อนเช็คชื่อสำคัญมากนะครับเพราะเป็นตัว attendance นะครับขาดลามาสายแจ้งได้เลยไม่ worry งั้นคิดว่าไม่มีแล้วฮะนะไม่เป็นไรso I'm going to let you listen นะครับวันนี้เนี่ยจะให้ listen ยาวๆนิดหนึ่งนะครับยังไม่ได้เปิดแน่เลยไม่เป็นไรTOEIC full อย่างนี้แล้วกันนะครับ random ไปอย่างนี้ในส่วนของ listening เนี่ยอยากให้เราโฟกัสนะครับเพราะว่าใกล้สอบ midterm แล้วนะครับอยากให้เราแบบลองจับตัวเองทำข้อสอบนะทำแค่ไหนได้แค่นั้นไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องทำครบ100 ข้อเน้นตัวยากๆเช่น2 3 4นะครับหรือว่าพาร์ท 3ที่แบบว่าต้อง require conversation ที่แบบเราต้องเข้าใจจริงๆจังๆนะครับโอเคนะเดี๋ยวจะให้ฟังยาวๆประมาณ40 กว่านาทีนะครับลองไล่ฟังดูนะไม่ต้องซีเรียสวันนี้ 1 2 3 go Part 1. Directions. In Part 1 of the test, you will be shown 6 photographs and hear 4 statements about each photograph. The statements will be marked A, B, C, and D. All statements will be spoken only once and not written down. For each photograph, choose the statement that accurately describes what can be seen in the photograph. Look at a sample photograph. Listen to the 4 statements. A. The ship is very modern. B.
Passengers are boarding the ship. C, Palm trees are planted along the waterfront. D, People are having a party on a boat. Statement C Palm trees are planted along the waterfront. is the most accurate description of what can be seen in the photograph. Therefore, you should mark your answer choice C. This part will now start with question 1. Select your answers as you listen. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A. He's picking up a bag. B. He's cycling on a road. C. He's climbing some rocks. D. He's wearing a jacket. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A. They're seated in a waiting area. B. They're placing books on a table. C. One of the women is moving a chair. D. One of the women is watering a plant. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. A man is pushing a shopping cart. B. A man is paying for some groceries. C. Some merchandise is arranged on shelves. D. Some baskets are lined up on the floor. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A. A woman's working at a laptop computer. B. A woman's drinking from a bottle. C. A woman's stacking some furniture. D. A woman's putting items in a backpack. Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A. A stage has been set up indoors. B. Some people are watching a performance. C. People are waiting in line for tickets. D. A concert hall is unoccupied. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A. Some pedestrians are crossing at an intersection. B. Tree branches are being cleared off a walkway. C. Some vehicles are facing a low wall. D. A car is exiting a parking garage. Part 2. Directions. In Part 2 of the test, you will listen to 25 questions, each followed by 3 potential responses. The responses will be marked A, B, and C. All questions and responses will be spoken only once and not written down. For each question, choose the response that accurately answers it. This part will now start with question 7. Select your answers as you listen. Number 7. Why did the flight from Hong Kong arrive so late? A. No, it's a direct flight. B. Probably because of the weather. C. I've been there recently. Number 8. Where did you leave the blue folder? A. She leaves at noon. B. On your desk. C. I folded the brochures. Number 9. Who's in charge of scheduling employees' work shifts? A. From 9 to 5. B. Several vacation days. C. The factory supervisor. Number 10. Would you like juice or water? A. Water the plants every day. B.
I'm not very thirsty right now. C. 24 bottles in a case. Number 11. Don't we need a password to log on to the computer? A. We don't have a logo. B. Yes, but I can't remember it. C. He's in the computer lab. Number 12. Which of these paint colors would look best in the hallway? A. My preference is the yellow. B. No, it's just down the hall. C. I didn't see what she looked like. Number 13. Why did we order the cleaning supplies from a different company? A. Until Tuesday. B. Through the catalog. C. The prices were much cheaper. Number 14. How can we meet the project deadline? A. We'll have to work extra hours. B. Can you turn on the projector? C. The meeting went too long. Number 15. Could you help me find my sunglasses? A. Where did you have them last? B. A few more drinking glasses. C. The rainy season begins next month. Number 16. I think I have this meeting room reserved. A. When did they take place? B. I'm so sorry. I'll be out in a minute. C. A hotel in the city center. Number 17. When was the sculpture gallery added to the Iverson Museum? A. A substantial amount of money. B. 4 or 5 years ago, C. a local artist. Number 18. Aren't you traveling to China at the end of this month? A. 2 window seats. B. The travel agency. C. No, not until next November. Number 19. Will Mr. Liu pick up his order or should we deliver it? A. He picked it up this morning. B. That's all right. I don't want any. C. A floral arrangement. Number 20. You can reschedule the event, can't you? A. Don't forget to sign up. B. The invitations have already been sent out. C. I attended that meeting. Number 21. Do you need help getting that box down from the top shelf? A. I'll just use a ladder. B. The shipping was free. C. His office is upstairs. Number 22. Who's the new public relations manager? A. On the 3rd floor, B. a pool of 5 applicants. C. Someone from the London branch. Number 23. You said the financial report would be done this week, didn't you? A. No, he didn't pay for it. B. The keys are in the supply drawer. C. I did, but there's been a delay. Number 24. What time does your bus come? A. I'm walking today. B. A one-way ticket. C. It's on 34th Street. Number 25. Why don't you ask some of the interns to help you with the project?
A, A graph showing sales projections. B, I did enjoy the internship. C, I hadn't thought of that. Number 26. What floor is Taffer Technologies on? A, There's a building directory behind you. B, It's mostly industrial machine parts. C, Yes, that's where we're located. Number 27. Are there any openings on your company's design team? A, The new design is very popular. B, We're open until 7 o'clock. C, You're welcome to fill out an application. Number 28. How did you get the extra discount coupons? A, I signed up for them online. B, Usually 15% off. C, No, the mail hasn't arrived. Number 29. There has to be a faster way to drive to the warehouse. A, A driver's license. B, Sorry, I don't know any other routes. C, They'll be away for a few days. Number 30. Where is the lecture being held? A, Next week works for me. B, A well-known economist. C, Oh, I didn't think you could make it. Number 31. Have the results of the product testing come in yet? A, Another focus group. B, They weren't what we expected. C, To reschedule a launch date. Part 3. Directions. In Part 3 of the test, you will listen to 13 conversations. Every conversation will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each conversation will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Good afternoon, I'm Robert Merrill. I have an appointment for a checkup with Dr. Sanchez at 1 p.m. Yes, I see your name on the list. Unfortunately, the doctor is running about 20 minutes behind schedule. In that case, I'd better call my office to let them know I'll get back later than expected. Of course. But could you go down to the cafeteria on the first floor to do that? We'd rather that you didn't make phone calls here in the waiting room. Number 32. Where most likely are the speakers? Number 33. What problem does the woman mention? Number 34. What does the woman request that the man do? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Hi, my name is Sandra Browning, and I recently applied for a credit card with you. I still haven't heard whether I've been approved for the card, though. I'm sorry, Ms. Browning. Let me check our records. Do you remember when you submitted the application? I don't remember the exact day, but it was about a month ago. I sent it by mail. Unfortunately, it looks like we never received your application, but we can complete the application over the phone. I can put your information directly into the computer, so it will be processed right away. Number 35. What is the woman trying to get? Number 36. What has caused a problem?
Number 37. What does the man offer to do? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Hi, Lisa. I just got an email that our clients from Singapore are attending a conference in New York at the end of the month. They were wondering if they could visit our offices since they'll already be in the area. Oh, this will be a good opportunity to show them the new mobile phone app we're designing for them. Do you think the design team can finish it in time? I think so, but I'd better tell the design team right away that we're moving up their deadline so it's ready in time for the client visit. They thought they'd have more time to complete the work. Number 38. What are the speakers mainly discussing? Number 39. What does the woman suggest doing? Number 40. What does the man say he will do? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Hi, I'm looking to buy another delivery vehicle for my catering business, one that will keep the food hot or cold. You've come to the right place. We have a lot of vehicles that'll suit your needs, and they all include heating and refrigeration compartments. Great. But my catering orders are usually quite small, so I don't need anything too big. Our Series 10 trucks are quite compact. There are a few in the parking lot. Why don't you take one out for a drive? Number 41. What is the purpose of the man's visit? Number 42. What is the man's job? Number 43. What does the woman suggest the man do? Questions 44 through 46 refer to the following conversation with 3 speakers. This has been a productive meeting. Thank you both for coming to discuss the Oakland building project. Yes, Frederick's done a terrific job with the project so far, and I'm really looking forward to taking over from here. Frederick, is there anything else Michelle needs to know? Just one more thing. The client wants all communication in writing, so make sure you send emails confirming anything you discuss over the phone or in person. Got it. So, Frederick, I hear you'll be working overseas. Yeah, my next building project is in Cape Town, which is exciting since I've never been to South Africa before. Number 44. What are the speakers discussing? Number 45. What does Frederick advise the woman to do? Number 46. What does Frederick say he is excited about? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Welcome to Lehman Law Offices. How can I help you? I'm with Hanover Express Shipping and I have a package here for Mr. Dennis Lehman. Is he available to sign this form? I can sign it for him if that's all right. Sorry, this package must be signed for by Mr. Lehman himself. Well, Mr. Lehman's in a meeting with clients right now. Okay, I'll stop by later. Number 47. Who most likely is the woman? Number 48. Why is the man visiting the office? Number 49. What does the woman imply when she says,
Mr. Lehman's in a meeting with clients right now. Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Hi, Eunice. I called to get seats for the play we wanted to take our colleagues from Paris to, but there weren't any tickets left. Do you have any other ideas for activities? Oh, that's too bad. Well, the weather is supposed to be really nice this weekend. How about taking them out to dinner at Harborview Restaurant? It's on a cruise ship on the riverfront, and I've taken people there before. I've heard of that ship, and the view of the city from the river is supposed to be spectacular. Would you mind finding out how much the dinner cruise would cost? Number 50. What problem does the man mention? Number 51. What does the woman suggest offering their colleagues? Number 52. What does the man ask the woman to do? Questions 53 through 55 refer to the following conversation with 3 speakers. The last item on the agenda is next year's office renovations. The renovations will be pretty substantial, so we won't be able to hold client meetings here during that time. Does anyone have any suggestions? Yuko and I were discussing this earlier, and she mentioned an advertisement she saw in this morning's newspaper. What did it say again, Yuko? Well, it looks like there's a place not very far from here called Open Venue Solutions. They own the building and they rent out meeting rooms. I think this would work for us. Okay, can you go there this afternoon and take a look around? Sure, I'll do that. Number 53. According to the man, what will happen next year? Number 54. What does Yuko suggest? Number 55. What does Yuko agree to do? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Sumi, is everything ready for our intern's first day on Monday? Yes, their office space is set up, and I just put together their information packets. And did you remember to ask some staff if they can come in early on Monday to greet the interns as they arrive? Oh, thanks for reminding me. I'm sure I'll be able to find a few people willing to do that. But how will the interns know who the volunteers are? Why don't you give volunteers a t-shirt with the company logo? We have some available. They're left from the ones we ordered for our last trade show. I'll go get them for you now. Number 56. What will happen on Monday? Number 57. What did the woman forget to do? Number 58. What does the man say is available? Questions 59 through 61 refer to the following conversation. Ansel, how did this morning's marketing meeting go? You were going to ask for help with our department's workload, right? Yes, the company director agreed to increase our marketing department's budget by $200,000. That's a big increase from last year. Do you know how that money will be used? Well, the department managers already agreed that most of the money will go towards hiring 2 new staff members. Having another artist and a digital advertising specialist would really help us deal with our workload. Number 59. What department do the speakers work in? Number 60.
Why does the woman say, That's a big increase from last year. Number 61. According to the man, what do the department managers plan to do? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and packing slip. I can help the next customer. Hi, I moved house recently and I broke several dishes in the process. I ordered replacements online from your store. They were delivered yesterday, but the problem is only 3 soup bowls were included instead of 6. I'm sorry about that. Can I see your packing slip? Yes, here it is. Unfortunately, this dish pattern's being discontinued. You got our last 3 bowls with that pattern. So what I can do is give you a refund for the total cost of the bowls, and you can keep the 3 you received for free. Thanks. I appreciate that. Number 62. What does the woman say happened when she moved? Number 63. Why does the woman need assistance? Number 64. Look at the graphic. How much money will the woman be refunded? Questions 65 through 67 refer to the following conversation and flight schedule. I just checked the airline's website. James Kim won't be arriving on time. Yeah, I heard a lot of the flights were delayed because of a storm. Well, I guess we can leave to pick him up later then. Actually, I heard that the traffic is horrible today, so let's just leave now, or else we might end up being late. Oh, okay. And if we have enough time before he arrives, we can eat lunch at the airport. Number 65. Look at the graphic. Which city is James Kim traveling from? Number 66. According to the man, why should the speakers leave now? Number 67. What does the woman suggest doing while they wait? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and chart. Hi, I'm looking for an internet provider, so I thought I'd stop by to find out about your service plans. Certainly. We offer the best prices in the area. As you can see from this chart, the longer your contract is, the lower the monthly cost. But what if I have to cancel the contract before it ends? Well, we do charge an extra fee for that. I'm being transferred overseas in about a year, so I don't want the 2-year plan, but I do want the lowest possible price. Okay, then the 1-year plan would be the best. Would you like to sign the contract now? Sure, let's do that. Number 68. According to the woman, when is an extra fee charged? Number 69. What does the man say he will do next year? Number 70. Look at the graphic. How much has the man agreed to pay per month? Part 4. Directions. In Part 4 of the test, you will listen to 10 talks. Every talk will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each talk will be spoken only once and not written out.
For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 71 through 73 refer to the following talk. Hello and welcome to the Healthy Ways exhibition here in San Antonio. My name is Hiroki and I work at Cambria Technologies. Today I'd like to show you a new personal fitness tracking device my company just released. What makes our device unique is not its many features. It actually has all the same features as the other fitness trackers. What sets ours apart is its price. It's the least expensive device available. And by participating in today's session, you'll get one to keep at no cost to you. All you'll have to do is fill out a survey about your exercise habits. Number 71. What product is being discussed? Number 72. How does the product differ from competitors' products? Number 73. How can listeners get the product for free? Questions 74 through 76 refer to the following talk. So now that you've all had a chance to see the museum's collection of abstract paintings, I'd like you to come out into the garden with me, where our collection of 18th century sculptures is on display. This collection was generously donated to us by art collector Emily Wellman 2 months ago. I'll tell you about 2 sculptures in particular. Also, if you're interested in the collection more generally, I would highly recommend the short documentary about the collection, which is showing in the theatre near the exit on the other side of the garden. Number 74. Where is the talk taking place? Number 75. According to the speaker, what has Emily Wellman recently done? Number 76. What does the speaker recommend that the listeners do? Questions 77 through 79 refer to the following telephone message. Hi, Mailing. This is Lee Sanders calling from Rose Avenue Properties. It was great meeting you on Monday, and I hope you're still considering renting the 2-bedroom apartment I showed you. You also asked about parking in the garage next door, and I wanted to get back to you to let you know that there are a few spaces available. Anyway, this is a very popular building, so let me know what you want to do. That way I can prepare all the necessary paperwork for the lease. Number 77. What did the speaker do on Monday? Number 78. What does the speaker say about a parking garage? Number 79. Why does the speaker say, This is a very popular building. questions 80 through 82 refer to the following excerpt from a meeting. Okay, everyone, I have one final reminder before we end this meeting. Since all of the cashiers are present, I want to remind you of an important step in customer transactions here at GL Supermarket. As you know, many of our customers are part of our membership program, which means that they receive 5% off their purchase when you swipe their membership card. Please remember that it is our responsibility to ask customers for their membership card when scanning their groceries. If a customer doesn't have a membership card, make sure to mention that applications are available at the customer service desk. Number 80. Who most likely are the listeners? Number 81.
What is the purpose of the talk? Number 82. What is available at the customer service desk? Questions 83 through 85 refer to the following broadcast. Good morning, SKL radio listeners, and welcome to the Madison Business Show. Today, I'll be speaking to professional career counselor Tara Goldberg. Over this next hour, Ms. Goldberg will outline strategies for finding a profession that matches your skills, interests, and personality. During the last part of the program, she'd like to hear from listeners, so we encourage you to call in when we open up our lines and let us know what you think. Well, let me start off by saying welcome, Ms. Goldberg. From what I understand, you're publishing a book about this topic, which will be out in print next month. Number 83. What is Ms. Goldberg's area of expertise? Number 84. What are listeners encouraged to do? Number 85. What does the speaker say will happen next month? Questions 86 through 88 refer to the following telephone message. Hey, Deepak, it's Donna. I'm looking over your design for the magazine advertisement for Langford Restaurant, and I wanted to give you my thoughts. It isn't what I was expecting. Langford Restaurant has always preferred very traditional advertisements, and this one that you made is quite modern. I'm sorry I didn't mention the client's preference before. I know this is your first time working with them. You know, why don't you ask Adam to help you out? He's worked with Langford Restaurant in the past. Thanks, Deepak. I'll talk to you later. Number 86. What industry does the speaker work in? Number 87. Why does the speaker say, It isn't what I was expecting. Number 88. What does the speaker suggest the listener do? Questions 89 through 91 refer to the following talk. I'd like to take a minute to discuss the company guidelines for travel. I understand that many of you are planning to attend next month's conference in Scotland and need to book airline tickets soon. Before you make a reservation, please send the flight information to Vadim, our business manager. He will review it and notify you if the price of the flight is approved. After that, you may book your tickets. Remember that you will have to pay for your own meals while you're there, but you'll receive a reimbursement within 2 to 3 weeks of your return. Number 89. What is the speaker mainly discussing? Number 90. Why are the listeners told to contact Vadim? Number 91. According to the speaker, what will the company do at a later time? Questions 92 through 94 refer to the following excerpt from a meeting. Thanks for coming to this department head meeting. Today, our focus is budgeting. Our new video game is coming along, but once again, the release date's been pushed back. This means a lot of our resources will be tied up until this project is completed, but who knows when that will be. For now, we need to cut costs in other places. So I'd like each of you to identify areas in your department where you can make budget cuts.
I'm ready to set aside time to work with you individually to review your departmental budgets. Let me know when you have time to do this. Number 92. What does the speaker imply when she says, Who knows when that will be? Number 93. What is the topic of the meeting? Number 94. What does the speaker say she will set aside time to do? Questions 95 through 97 refer to the following telephone message and coupon. Hi, it's Maria, and I'm calling with some information about the party that we're organizing for Nadia's retirement. Now, you and I decided that the party would be on August 5th, and I'm really glad to hear that 40 people from the office are coming. But unfortunately, it looks like we can't use the coupon from Dinner Delights after all. We might want to make a reservation someplace else. Also, Mark agreed to play Nadia's favorite song on his guitar during the party. Do you think you could make photocopies of the lyrics so that everyone can sing along? Number 95. Why is an event being held? Number 96. Look at the graphic. Why is the speaker unable to use the coupon for the event? Number 97. What does the speaker ask the listener to do? Questions 98 through 100 refer to the following instructions and flowchart. First, some great news to start the meeting. Thanks to this team's excellent product designs, our line of Ruby Star appliances outsold all competing appliances on the market last quarter. Well done. Now, I want to discuss our revised product development process. As you can see from this flowchart, we've added a step between create a design and build a model. This new step means you'll need approval from the executive board before creating your prototype. Lately, there's been some concern about the amount of time being spent on prototypes that never actually become products. This new process will help our team become more productive and use time more efficiently. Number 98. What does the speaker say about the company's Ruby Star appliances? Number 99. Look at the graphic. According to the speaker, which step was recently added? Number 100. What concern does the speaker mention? This is the end of the listening test. Turn to part 5 in your test book. End of recording. อย่างไรไปเบรกดีกว่านะครับฟังยาวๆเดี๋ยวอาจารย์ขอส่งลิงก์ไปให้เรานะทีนี้ให้โหวตก่อนเลยกันครับกด1 10 นาทีเบรกกด2 15 นาทีเบรกกดเข้ามาเลย
นะครับเดี๋ยวไปเบรกก่อนแล้วกันนะครับกี่นาทีดีกด1ไว้กด2เนี่ยกด2ใช่ไหม 15 นาทีเบรกนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ timing 10:30งั้น2:40แล้วกันนะครับ everyone นะยาวๆไปนิดนึงโอเค good
เป็นอย่างไรบ้างครับใครอยู่บ้างใครอยู่พิมพ์ xy นิดนึงนะฮะต้องมานั่งเรียนละx วง xy นะครับออนไลน์นะครับเบรกยาวๆคือสิ่งที่ต้องทำแล้วก็เรียนให้เร็วที่สุดนะ xy นิดนึงxy เข้ามาเลยนะโอเค good ทีนี้ในส่วนนี้นะฮะเป็น passport test นะครับหน้าที่ของเราทั้งหลายก็คือว่าต้อง recall แล้วก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนั่นเองนะ Alright, so let's get started from the first question here. Why most people are? แบบหนึ่งนะครับ Why most people are something นะครับ to listen the criticism, right? Harry is always asking for feedback. ไม่มีอะไรมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราเห็นคำว่า wire ตัวนี้เนี่ยให้เราจำไปนิดนึงนะครับว่ามันคือคำว่า but however แสดงว่า sentence แรกกับ sentence ที่2เนี่ยต้องไม่ไปด้วยกันใช่ปะ most people are something to listen to criticism word ของเราคือ criticism แปลว่าการวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมฮะand then Harry is always asking for feedback อันนี้ก็จะฟังแต่ feedback อย่างเดียวเป็นไงฮะที่เหลือเขาไม่สนใจเขาไม่เอามาใส่ใจใช่ป่ะเราต้องการคำว่า ignore ครับผม divergent ได้ไหมไม่น่าได้ cross involuntary cross involuntary แปลว่า unintentionally is that right contrary ตรงกันข้าม cross ครับผมcross A cross B cross C คำตอบลงไปที่ deduct นั่นเองพิมพ์ตามเลยครับ deduct reluctant ในที่นี้แปลว่าเพิกเฉยพิมพ์ดีเลยนะครับพิมพ์ดีเข้ามาตื่นหรือยังดูแบบเงียบๆนะพิมพ์นิดนึงนะฮะจะได้แบบ active participation นะเราเรียนกันหน่อยนะ20 กว่าคนไปที่ข้อ2ครับmanagement thanks all employees for the blah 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 นะครับ they contributed to the success of the project contribute แปลว่าผลลัพธ์ในทางที่ดีนะครับหรือว่าทำประโยชน์ให้กับองค์กรเรียกว่า contribution thanks all employees blah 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 นะครับสิ่งที่เราต้องการคือความพยายามครับไปไล่หาคำตอบที่แปลว่าความพยายามนิดนึง effects ผลกระทบ cross effort ความพยายามตอบไหมครับลองคิดดูก่อนนะครับ affect ตัวนี้แปลว่าผลกระทบ aspect แปลว่ามุมมองเพราะฉะนั้น cross A cross C cross D ตอบข้อ B boy พิมพ์ B เข้ามาเลยครับB ยังB ให้ครบครับ B นิดหนึ่งจำ choice ไปดีๆนะครับจะได้ทำพาสปอร์ตเต็มๆนะ The new intern is not used to being responsible for delivering blah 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 or email right by 10 a.m. intern เนี่ยเด็กใหม่ไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะ responsible something นะครับส่งเมลภายในขณะนั้นส่งเมล something นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเวทจาก structure เนี่ย adjective plus noun is that right interior mail ได้ไหม interior design มากกว่าได้ป่ะ inside ข้างใน outside home inside home outside home cross b-boy ไม่ใช่ internal ได้ไหม internal mail inner ตัวนี้ใช้กับความรู้สึกครับเช่น inner feeling นะครับขอ inner อะไรอย่างเงี้ยตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C cat ครับทุกคนพิมพ์ C มาเลยพิมพ์ให้ทันนะครับโอเค move ไปที่ข้อ4ครับเราต้องการเรียนเร็วๆหรือว่าเรียนช้าๆเดี๋ยวขอดูก่อนเลิกกี่โมงวันนี้บ่าย 3:30ได้ไหมบ่าย 3:30ปิดอะไรแค่นะแป๊บนึงนะ please keep me something as the progress of negotiations for the land development bit
นะครับสมมติเราแปลไม่ออกช่างมันครับไปดูตรงนี้ก่อนนะฮะว่า keep me keep something keep me notice keep me informed keep me practice is that right okay infer แปลว่าสรุปครับ cross inform ดูมีความเป็นไปได้สูงเก็บไว้ก่อน deform แปลว่าทำให้เปลี่ยนแปลง cross infer defer cross เหมือนกันคำตอบลงไปที่ b-boy ครับทุกคนพิมพ์ b เข้ามาเลย keep me informed นะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับใครไม่พิมพ์หลุดนะไม่ให้ A ดีกว่านะฮะไม่ยอมพิมพ์นะเพราะต้องตอบให้ถูกนะถึงจะได้ A นะครับ nobody is blah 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 to implement your suggestion but we feel further market research is necessary คราวนี้ยากนิดหนึ่งนะครับวิธีการทำก็คือว่าเราต้องเช็ค transition นิดหนึ่ง transition เราจะเห็นคำว่า but ตัวนี้คือ however เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยต้องไม่สัมพันธ์กันหมายความว่าต้องย้อนแย้งนั่นเองนะครับ nobody is something to implement your suggestion but we feel further market research is necessary nobody is opposed nobody is reversing nobody is confronting แล้วก็ nobody is deny ตัดช้อยที่เป็นไปไม่ได้ก่อนนะครับลองไล่ตัดครับผม A ตัดได้ไหมตัดไม่ได้นะครับเก็บไว้ก่อน reversing ตัดไปเลยครับ cross confronting cross แล้วก็ deduct deny น่าสนใจคำว่า oppose to หรือว่า deny to deny ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตามด้วย ing นะ deny speaking deny some deny doing homework whatever ถูกไหมแต่ถ้า oppose เนี่ยมันจะฟิกคำว่า to เสมอคำตอบก็เลยลงไปที่ A ครับพิมพ์ A เลยเนาะเคลียร์นะครับขอให้โชคดีทำข้อสอบไม่ได้ก็แล้วกันนะ Additionally I've been in discussions with the legal department and they have agreed to แปลว่าเห็นด้วยกับสักอย่างหนึ่งครับ an open meeting during which employees are invited to pose questions about the recent insider trading issue นะครับคีย์ของเราก็คือว่าถ้าเราเจอคำว่า agree to นะครับเราต้องตามด้วย infinitive นะครับก็คือไม่มีให้มาเนี่ยเป็น infinitive หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น carry แต่ว่าตัว carry เนี่ยต้องตามด้วย carry out carried out ถูกไหมเราจะเห็นคำนี้หรือว่า carry in carried in set ตัวนี้ hold something ตามด้วย object นะครับ maintain เนี่ยจะให้ความหมายเป็น positive เช่น maintain healthy relationship maintain friendship นะครับส่วน detain ตัวนี้แปลว่า far away from นะครับหรือว่า rejection ทีนี้ตัดช้อยก่อนครับ maintain ไม่น่าใช่ cross detain ไม่น่าใช่ cross เหลือ carry กับ hold อย่างที่บอกไป carry ต้องตามด้วย out หรือว่า on ถูกไหมไปหา out on ก่อน carried out ไม่มีแบบทำไงฮะ b-boy พิมพ์ b เข้ามาเลยครับโหแล้วล่ะนะB ยัง B ให้ครบครับ20กว่าคนพิมพ์เข้ามานะเราจะได้ A กันนะครับไปที่7นะครับ It has been something to my attention that you have given notice to learn Rogers to leave Rogers and blah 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 นะครับ associate so it has been something it has been made to my attention ลองจับใส่ก่อนนะครับIt has been brought to my attention. It has been shown to my attention. แล้วก็ปิดด้วย It has been given to my attention. ตอบข้อไหนดีทีนี้ตัดช้อยก่อนครับ shown ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้คำว่า it has been shown sincerity, gratitude, appreciation ควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าถูกไหมครับ given to me given feedback given something นะครับ cross C cross D เหลือ AB it has been made to ตามด้วย to ได้หรือเปล่านะครับลองเช็ค made ส่วนใหญ่จะเป็น made in Thailand made of plastic product
ถูกไหมฮะ made in made of cross ครับผมเหลือคำตอบอยู่ที่ B B boy นั่นเองนะครับพิมพ์ B มาเลยพิมพ์ให้ครบนะครับเราจะได้ A กันนะครับอยากให้ทุกคนได้ A นะนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์เข้ามาก็พอละแล้วได้ A กันง่ายกว่าเยอะนะไม่ยอมพิมพ์อาจจะหลุดนะครับ on the day that you order chips we will send an email notification with a blah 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 number A บอกว่า tracing ได้ไหม number ตัวนี้ hint ของเราคือคำว่า order คือส่ง chip ในที่นี้คือ transportation is that right okay good something number ครับต้องการ adjective plus noun ลองไล่เช็คนะครับ tracing number ไม่ค่อยเจอตัดทิ้ง transient number ดูแปลกๆ transient ส่วนใหญ่ transient modern temporary ถูกไหมฮะหรือว่า temporary that's it cross A cross B cross เหลือ CD ครับผม tracking number make sense transition นี่แปลว่าเปลี่ยนผ่านไม่เอานะครับ deduct cross คำตอบลงไปที่ CC พิมพ์ C มาเลยครับ CC ครับไม่ยากครับวันนี้ไม่ยากนะครับพิมพ์คำตอบให้ตรงก็พอไปที่ข้อ 9 ครับ thank you for blah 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 home furnishings it is our pleasure to serve our customers realizing seeing knowing using ลองไล่เช็คดูนะครับ thank you for something home furnishings นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ for ตัวนี้เนี่ยเป็น preposition เราต้องตามด้วย gerund หรือว่า noun ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มของ gerund ในที่นี้คือ ing ทำหน้าที่เป็น noun นั่นเองนะครับ for realizing is okay for seeing for knowing แล้วก็ for using ต้องไปไล่เช็คดีๆนะครับว่า product ที่เขาพูดเนี่ยคืออะไรhome furnish ให้นึกถึงไป home pro นะสั่งของจาก home pro คือต้องใช้ใช่ปะมันนั่ง realize ไม่ได้ cross A seeing ก็ไม่ได้ cross B knowing ก็ไม่เอาครับ cross C คำตอบลงไปที่ deduct นั่นเองครับพิมพ์ D ดีให้ครบครับวันนี้คลาสเงียบมากนะครับไม่เป็นไรไปที่ 10 ครับ since it is blah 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 in our state of the art facility we are able to provide the highest level of security available in this industry that's it ทีนี้ since ตัวนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า since for เนื่องจากตั้งแต่หรือว่า since for นะครับที่เป็น period of time แต่ว่า since ในเชิง transition นะครับในความหมายของ transition มันแปลว่าเนื่องจาก because กับ because of นั่นเอง since it is something แน่นอนว่าเราต้องการ past participle หรือว่า verb ช่องที่ 3 ถูกไหมครับก็คืออยู่ในรูปของ passive form in our state of the art facility state of the art เนี่ยแปลว่าmodern นะครับหรือว่าทันสมัย updated ก็ได้เหมือนกัน it is share ส่วนใหญ่จะเป็น share feeling share info share information share ถูกไหมฮะIt is broad ได้ไหม brought to my attention คุณจะเป็น to my attention cross A cross B it is store แปลว่าเก็บกักหรือว่า maintain นะครับ maintain เก็บไว้นะฮะ since it is store เนื่องจากว่ามันมีอยู่ก็เลยปล่อยออกได้หรือว่า since it is begun ความหมายคำว่า begun ตัวนี้เนี่ยมันมาจากคำว่า began ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราใช้ began เนี่ยเราจะไม่ใช้ในรูปของ passive form เราจะใช้ว่า it began หรือว่า it begins ไปเลยถูกไหม cross deduct คำตอบลงไปที่ C พิมพ์ C ขึ้นมาเลยครับ C ให้ครบนะครับแล้วก็ปิดจบไปเลยวันนี้เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมเอ่ยแฮปปี้นะฮะพิมพ์แฮปปี้นิดนึง เน้นความแฮปปี้นะครับทีนี้หน้าที่ของเรานะครับไม่มีอะไรมากครับนิสิตทุกคนหรือว่าเราทุกคนนะครับจำเป็นต้องไปทบทวนนั่นเองล็อกให้ถูกนะว่า choice ไหนเป็น choice ไหนถ้ามีการหมุนปุ๊บจะได้ไม่หลุดนะครับ A B 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปิดจ็อบสำหรับ passport test แฮปปี้ก็มาก่อนครับแฮปปี้นิดนึงต้องการเช็คความแฮปปี้โควิดห่างไกลโควิดต้องแฮปปี้นะครับ
move ไปที่ text completion ตัวนี้ยากครับมองยังไงก็ดูยากนะครับเพราะว่ามันเป็น content แน่นๆนั่นเองลองไล่เช็คครับ step เหมือนเดิมครับพูดไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ต้องพูดใหม่ให้เราจำให้ได้ก็คือว่ามี2 step ด้วยกันก็คืออันดับแรกเนี่ยเช็คนะครับ reading skill นิดหนึ่ง skim scan ต้องมานะครับหรือว่าแบบ reading เพื่อหาเขาเรียกว่า main idea อะไรเงี้ยต้องไปนะครับ topic sentence เพื่อดู trend positive negative whatever reading skill เนี่ยต้อง glance หมายความว่าอ่านให้เร็วที่สุดนะครับตัวที่2ที่เราต้องมานั่งเช็คนะครับจะเป็นความรู้ทางด้าน grammar นะครับ grammar ส่วนใหญ่เป็น part of speech adjective plus noun adverb plus verb adjective plus noun หรือ adverb adjective blah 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 พวกนี้เป็น part of speech หรือว่า form ต่างๆตัวที่2ก็คือจะเป็น structure ไม่ว่าจะเป็น transition ที่ให้มานะครับต้องแปลงเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าจะเป็นลักษณะของ vocab ซึ่งเป็นตัวที่ยากที่สุดต้องระวังแค่นั้นทีนี้มาดูด้วยกันครับ with a collapse of a Doha around in the World Trade Organization WTO many economists are wondering ตัวหนังสือเล็กนิดหนึ่งนะไม่เป็นไร what effect something on will have effect ตัวนี้เนี่ยต้องตามด้วยอะไรลองนึกขึ้นมาครับ effect on effect in effect by effect from ถูกไหมฮะทีนี้ดูเช็คนิดหนึ่งนะครับ world trade and globalization เป็น country หรือว่าเป็น something นะครับถ้าเป็น country เราใช้ in แต่ถ้าเป็น something เราใช้ on นะฮะไปไล่เช็คหาคำตอบด้วยครับทุกคนครับมีคำว่า effect on effect in effect with effect over cross B cross C ไม่น่าใช่ effect on หรือว่า effect in ดิ in ตามด้วยประเทศเป็นประเทศหรือเปล่าไม่น่าใช่คำตอบลงไปที่ on ทุกคนพิมพ์เกรดเข้ามาครับพิมพ์เข้ามาเลยอยากได้อะไรครับเกรดเรา A นั่นเองครับนะครับพิมพ์เล็กอื่นนี่คือเรื่องใหญ่นะครับพิมพ์ A มาเลยครับคำตอบลงที่ A แล้วแหละนะ effect on that's it ไปที่ข้อ2ครับผม what that which where ถ้ามอง structure ดีๆเนี่ยเป็นเรื่อง relative clause ถูกไหมครับ relative clause นั่นเอง what ยังไงดี what that ยังไงดีแล้วก็ which หรือว่า where ไปไล่เช็คอ่านไปนิดนึงครับถ้า paragraph ที่2หรือว่า sentence ที่2เนี่ยยังไม่มีเรากระโดดไปเลยครับเราต้อง skim scan ถูกไหมครับเราไล่หาตัว blank the argument for a speedy resumption of a single trade similar trade world trade agreement rests on blah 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 ถูกไหมครับ the fact something the fact ตัวนี้เนี่ยลองนึกถึงคำที่เราชอบเจอ the fact that is that right the fact that ใช่ไหม the fact what ไม่ค่อยมีคนเห็น the fact that the fact which แล้วก็ the fact where ทุกคนครับพิมพ์อะไรดีพิมพ์ B เข้ามาครับ the fact that พิมพ์ B มาเลยครับคำตอบลงไปที่ B แล้วล่ะB ให้ครบ B เยอะๆนะฮะดีมากสุดท้ายครับข้อสอบข้อนี้เป็นการวัด meaning in context นั่นเองสังเกต root นิดหนึ่งครับ show นะครับก็คือ sure นั่นแหละนะครับ ensure assure แล้วก็ be sure ความหมายใกล้กันมากทรงก็เหมือนกันฟอร์มก็คล้ายๆกันซะเหลือเกินนะครับ ensure ถ้าไม่ทราบความหมาย skip ไปเลยครับ ensure ทำให้มั่นใจ assure ตัวนี้ก็ทำให้มั่นใจเป็นแนว confidence be sure ก็ทำให้มั่นใจทำไงดีใกล้ซะขนาดนี้ไปไล่เช็ค context ครับผม economics and business should put pressure on their government นะฮะ governments in blah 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 I'm sorry to เริ่มตามไม่ดีแล้ว to ถูกไหม to something strengthened not a weaken ความหมายคำศัพท์คำนี้คือแปลว่าทำให้แบบยังไงpowerful หรือว่าดีขึ้นนั่นเองถูกไหมดังนั้นเนี่ยคำศัพท์ที่เราต้องการคือต้องเป็นการบอกว่า confirm หรือว่า guarantee ถูกป่ะ A ไม่ใช่ D ไม่ใช่ C ไม่ใช่คำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์คำว่า ensure นะครับ
พิมพ์ B ก็ได้ P ensure ก็ได้นะฮะจำได้นะ B เข้ามาเลยครับไม่ต้องใครครับตั้งใจฟังแล้วก็จำคำตอบให้ได้เนี่ยก็บิงโกละนะสรุปนะครับอีกครั้งนะครับ effect plus on ถูกไหมครับ the fact plus that แล้วก็ตัวนี้ต้องเป็น to ensure that's it นะครับ clear ไปที่อีก text หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสอบใกล้ midterm และต้องสอนเยอะๆนิดหนึ่งโอเคนะครับสำหรับ article ตัวนี้เนี่ยจะเป็น storyline เราต้องดึงเป็นไอเดียให้เป็นก่อนนะครับ phrase sentence นะครับหรือว่า lock paragraph ที่1หาเป็นไอเดียให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ An oil tanker sprung a massive leak today off the coast of Texas causing millions of dollars blah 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 of environmental damage in the Gulf of Mexico สิ่งที่เกิดขึ้นคือ environmental damage ความหมายเป็นบวกหรือเป็นลบdamage เบอร์นี้น่าจะเป็นลบถูกไหมครับเราก็ต้องไปไล่เช็คนะครับว่าเขาต้องการคำศัพท์ประมาณไหน well เป็น positive cross ไม่น่าใช่ expense ค่าใช้จ่ายติ๊กถูกก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน cost ค่าใช้จ่าย budget ติ๊กถูกไว้ก่อนมี2 choice ถูกไหมแล้วก็ word ตัวนี้แปลว่ามีคุณค่าเป็น positive เราไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวทระหว่าง B กับ C expense ส่วนใหญ่เราจะใช้กับ daily expenditure expenses ค่าใช้จ่ายต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า cost เนี่ยมันเป็น budget เป็น funding เป็นเบอร์ใหญ่นะครับไปไล่เช็ค context ซิว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็ก environmental damage worldwide เบอร์นี้โควิดเพราะฉะนั้นระหว่าง expense กับ cost ตอบข้อไหนดีทุกคนครับพิมพ์ cause of environmental damage นะครับ cause of environmental damage พิมพ์คำตอบดีกว่าครับพิมพ์ A พิมพ์ B เดี๋ยวหลุดนะจำไม่ได้นะโอเคทีนี้ไปที่2ครับ part 2เนี่ยเป็นการวัด part of speech part of speech คืออะไร part of speech คือให้เราดูว่าตัวไหนทำหน้าที่เป็นอะไร direct เป็น adjective direction เป็น noun directly เป็น adverb แล้วก็จบด้วย director เป็น noun แต่ทำหน้าที่เป็นคนนะครับเพราะฉะนั้น part of speech หรือว่า form เนี่ยต่างกัน function ก็ต่างกันเหมือนกันไปไล่เช็คครับว่าก็ต้องการอะไรนะไหมฮะอ่านไปนิดนึงครับอ่านว่า hundreds of miles of shoreline are expected to be something affected by the spill เนี่ยเราได้ verb มาแล้วนะครับ affectedเป็น passive ซะด้วยสิ่งที่เราต้องการใน blank 5เนี่ยคือ adverb ลงท้ายด้วย ly ไปหาครับทุกคนครับพิมพ์ directly มาเลย directly แล้วพิมพ์คำศัพท์เราจะได้จำได้นะครับพิมพ์ A พิมพ์ B เดี๋ยวหลุดนะโอเคdirectly มาเลยนะครับเก่งมากไปที่ข้อสุดท้ายสำหรับการติววันนี้นะครับที่เหลือจะให้ไปทำเป็นการบ้านจะได้เช็คว่าเราทำได้หรือเปล่านะข้อ6เนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคำศัพท์เนี่ยเป็น synonymous word หมายความว่าเป็นคำที่มีความหมายใกล้กันพูดง่ายๆคือ synonym นั่นเอง reside แปลว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าอยู่ก็ได้นะครับ inhabit ก็อยู่ breathe การมีชีวิตอยู่ live ก็มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น meaning เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นตกไปที่เราต้อง wait contextให้ข้อมูลไปนิดหนึ่งถ้า reside เราจะใช้กับคนนะครับเช่น I'm residing to the UK just because it's better and prosperous opportunity to seek over there สมมตินะครับเราก็ไปอาศัยอยู่ใน UK สมมติ inhabit ตัวนี้เนี่ยใช้กับถ้าตัว B เนี่ยจะใช้กับanimals นะครับอย่างเช่นแบบ living thing ocean life whatever breeding คือการ reproduction นะครับส่วน live ตัวนี้เนี่ย live alive ก็คือใช้กับทุกอย่างกับ every context นั่นเองนะครับลองไปไล่เช็คครับว่า context เขาต้องการอะไรแม้บอกว่า fish and wildlife officials say that this is a catastrophe for the various aquatic species and bird สังเกตนะ aquatic species and bird เพราะฉะนั้นเป็น animal ครับคำตอบลงไปที่ไหนเด็ก reside ใช้กับคน inhabit ใช้กับ animal เพ
ราะฉะนั้นพิมพ์คำว่า inhabit อีกครั้ง inhabit พิมพ์คำว่าอะไรครับใครพิมพ์ได้ A ครับไม่พิมพ์ไม่ได้ A นะเสียใจด้วยสำหรับคนที่ไม่พิมพ์นะที่เหลือนะครับก็คอนเซปต์เดิมๆนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะลองไปไล่ทวนดูนะครับอยู่ทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากนะครับลองไปทำพวกนี้นะครับเสร็จพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วนะครับ vocab ดีกว่าครับทุกคนจะได้ปิดไวๆวันนี้เลิกเร็วนิดนึงนะไม่วอรี่นะ alright acquisitive exquisite นะครับ extravagant mandatory decorative placement fashionable hazardous hazard right hazardousness ยากจัง elaboration mysteriously แล้วก็จบด้วย abandon นะครับและใครและคนนั้นนะครับ responsible for your number and type at least 2 synonyms here 1 2 3 go วันนี้ขอ volunteer เก็บคำศัพท์ให้หน่อยนะครับแคปก็ได้ก๊อปก็ได้หรือว่า save chat ก็ดีนะครับแล้วแต่อยากปิดคลาสไวๆพิมพ์เข้ามาเลยนะครับบังคับทุกคนพิมพ์นิดนึงนะครับอยู่กันน้อยๆ20 กว่าคนนะฮะไปฮะขอ count number ก่อนนิดหนึ่งนะครับ let me check let me see 1 2 3 16 student done for vocabulary number 1 here นะครับขออีก5 คนพอนะฮะ5 คนพอdone for 7.1 นะครับparticipate เข้ามาเลยนะครับช่วยกัน generate นะครับ 1 2 3 go move ไปที่ Q2 ครับทุกคน entailing monument exaggerated discreet rebellious unacceptable dramatically incredible discredited แล้วก็จบด้วย convincible 1 2 3 go generate คำศัพท์เข้ามาเลยนะครับรับผิดชอบแค่เลขเราเท่านั้นนะครับ18 คนนะครับ18 student done for 7.2 ได้อยู่นะครับ done for 7.2 is okay อีกครั้ง done for 7.2 again and again 1 2 3 go moving to next excursion inexpensive enjoyment elimination endlessly อันนี้พิมพ์ผิดนะครับ enthusiastically แล้วก็ ensurement
flourishment deductible จบด้วย knowledgeable เป็น adjective นะครับ one two three goรีบพิมพ์เข้ามาเลยนะครับจะได้เลิกไวๆนะครับ 17 done for 7.3 ฮะ done for 7.3 นะครับดันไหมดันแล้วไป before we go เลยนะ one two three go so the last activity for today's class is all about before we go so for today's class, I'm going to let you write a meaningful sentence here, which is really important for this kind of English here, right? Bang on time เป็นสำนวนนะครับ dead on time, early 12th century, free time, from dawn to dusk to dawn, right? Dusk to dawn, right? Things like that. I'm not really sure. Okay, good. And then great deal of time last 20th century. Make time for next few days. Past few weeks like a right on time. ใครแต่งกับประโยคเข้ามาแล้วนะฮะ search Google นิดนึงนะครับเพื่อ make sure ว่าแปลว่าอะไรนะครับแล้วก็แต่งเข้ามาเลยนะครับweek หน้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออธิบายเดี๋ยวขอคนแคปคนเก็บคำศัพท์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ volunteer นะให้ A ดีกว่าใครที่ชอบ volunteer เราให้ A ไปเลยจะได้ make sure นะทีนี้ในส่วนของ week หน้านะครับ week 8นะเป็น vocab passport นะครับให้เราไปทบทวน part 5ที่เราติวกันนะครับก็คือ incomplete sentence เป็นวัดคำศัพท์ทั้งหมดตั้งแต่ day 1 week ที่1จนถึง week ล่าสุดนะครับแล้วก็ midterm นะครับ Google Form ก็ pattern เดิมๆก็คือ listening 100 ข้อ part 6 TOEIC part 6 อีก100 ข้อนะครับใช้เวลาสอบ3 ชั่วโมง full option ก็ทำเต็มที่นะครับไม่น่ามีปัญหาและเรื่อง midterm ก็ตาม settle schedule ทั่วไปนะครับส่วนวิกหน้า prepare ไปนิดนึงสำหรับ vocab test หรือว่า passport test นั่นเองพิมพ์เข้ามาเลยครับมีคำถามถามได้นะถ้าไม่มีก็อนุญาตใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับมันชนาเนี่ยก็สามารถ ออกจากซูมได้นะครับถือว่า full option สำหรับการเรียนวันนี้ละนะสวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพิมพ์เข้ามาก่อนนะครับใครที่ยังไม่พิมพ์ห้ามออกนะอยู่
เป็นไงบ้างเหลืออีก1 คนครับตอนนี้การระวี bang on time bang bang good ใครที่ยังไม่พิมพ์เข้ามาได้นะครับแฮปปี้ไหมเอ่ยแฮปปี้นะครับ เย้ that's it clear cut นะครับขออนุญาตปิดคลาสนะ I'm going to finish and stop a class for today class right okay so wish you enjoy with my class of teaching and hope you guys and hope to see you again next week bye bye